အင်္ဂုလိမာလသုတ် အတ္ထုပ္ပက အခါတစ်ပါး မြတ်စွာဘုရားသည် သာဝတ္ထိပြည် ဇေတဝန်ကျောင်းတော်၌ သီတင်းသုံးတော်မူစဉ် အင်္ဂုလိမာလမထေရ်သည် မြို့တွင်းသို့ ဆွမ်းခံဝင်သည်ရှိသော် သားမဖွားနိုင်သော အမျိုးသမီးတစ်ဦး၏ ကြီးစွာသော ဒုက္ခနှင့် ကြုံတွေ့နေရသည်ကို ကြားသိရသဖြင့် အလွန်သနားခြင်း ကရုဏာဖြစ်ကာ ကြီးစွာသော သံဝေဂလည်း ရလျက် ကျောင်းတော်သို့ လျင်မြန်စွာ ပျံကြွလာပြီး မြတ်စွာဘုရားအား လျှောက်ထားလေ၏။ မြတ်စွာဘုရားက ယတောဟံ ဘဂိနီ အရိယာယ ဇာတိယာ ဇာတော စသော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်တော်ကို သင်ကြားပေးတော်မူလေ၏။ အင်္ဂုလိမာလမထေရ်လည်း မြို့တွင်းသို့ လျင်မြန်စွာ ပျံကြွတော်မူပြီးလျှင် ယင်းအမျိုးသမီးကို တင်းတိမ်ကလကာ ကာရံစေလျက် မိမိက အပြင်ဘက်မှနေ၍ အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဆိုတော်မူ၏။ အမျိုးသမီးလည်း အတွင်းမှ ရိုသေစွာ လက်အုပ်ချီ၍ နာကြားနေခိုက်မှပင် သားရတနာကို ချောမော အောင်မြင်စွာ ဖွားမြင်နိုင်သဖြင့် မိခင်ရော ကလေးပါ ကျန်းမာ ချမ်းသာကြရလေ၏။ ထို အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်တော်က Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tattha nisinnāṭhāṇarojanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yassa sādheti taṅkhaṇe therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဘောဇ္ဈင်္ဂသုတ် အတ္ထုပ္ပက အခါတစ်ပါး မြတ်စွာဘုရားသည် ရာဇဂြိုဟ်ပြည် ဝေဠုဝန်ကျောင်းတော်၌ သီတင်းသုံးတော်မူစဉ် ရာဇဂြိုဟ်ပြည်အနီး ပိပ္ပလီလှိုဏ်ဂူ၌ သီတင်းသုံးနေတော်မူသော အရှင်မဟာကဿပ မကျန်းမမာဖြစ်ရာ မြတ်စွာဘုရား ကြွလာတော်မူပြီးလျှင် ဘောဇ္ဈင်္ဂ ခုနှစ်ပါး တရားတော်ကို ဟောကြားတော်မူ၏။ ထိုတရားဖြင့် အရှင်မဟာကဿပ၏ ရောဂါမှာ ချက်ချင်းပျောက်ကင်းတော်မူရလေ၏။ ထို့အတူ ဂဇ္ဈဂုတ်တောင်၌ သီတင်းသုံးတော်မူသော အရှင်မောဂ္ဂလာန် မထေရ်မြတ် မကျန်းမမာဖြစ်စဉ် ဘောဇ္ဈင်္ဂ သုတ်ကိုပင် ဘုရားရှင် ဟောကြားတော်မူရာ အရှင်မြတ်၏ ရောဂါမှာလည်း ချက်ချင်း ယူပစ်သလို ပျောက်ကင်းတော်မူခဲ့ရလေ၏။ မြတ်စွာဘုရားသည်လည်း ရာဇဂြိုဟ်ပြည် ဝေဠုဝန်ကျောင်းတော်၌ သီတင်းသုံးတော်မူစဉ် မကျန်းမမာဖြစ်ခဲ့ရာ အရှင်စုန္ဒမထေရ်ကို ဘောဇ္ဈင်္ဂသုတ်ကို ရွတ်ဆိုရန် အမိန့်ရှိတော်မူသည် အရှင်စုန္ဒမထေရ်သည် အရှင်မဟာကဿပ အရှင်မောဂ္ဂလာန်တို့အား မြတ်စွာဘုရား ဟောကြားတော်မူအပ်သော ဘောဇ္ဈင်္ဂသုတ်ကိုပင် ရွတ်ဆိုလျှောက်တင်ခဲ့ရာ ဘုရားရှင်၏ ပြင်းထန်သော ရောဂါဝေဒနာတို့သည်လည်း ချက်ချင်း ပျောက်ကင်းတော်မူခဲ့ရလေ၏။ ထို ဘောဇ္ဈင်္ဂသုတ်ပရိတ်တော်က Saṃsāre santarantānaṃ sabbadukkhavināsane sattadhammesa bojjhaṅge mārasenāpamaddane bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttakuttamā ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ Ottatiṃsa imaṃ mantaṃ bojjhaṅgaṃ ca bhaṇāmahe. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sārantā, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pubbaṇhasuttaṃ aṭṭhupakā. ဇာတာဆန်းလဲၣ် မှေးမှိန်သဖြင့် မကောင်းသောနိမိတ်၊ မကောင်းသောအမင်္ဂလာ၊ နှစ်သက်ဖွယ်မရှိသော ငှက်ဆိုးမြည်သံ၊ နှစ်သက်ဖွယ်မရှိသော ပါပဂြိုဟ်၊ နှစ်သက်ဖွယ်မရှိသော အိပ်မက်ဆိုးအမျိုးမျိုးတို့ ဖြစ်ပေါ်ချိန်၌၊ ဤပုဗ္ဗန္နသုတ်ကို ရွတ်ဆိုခြင်းဖြင့် ကင်းပျောက်စေနိုင်ပါသည်။ ထိုပုဗ္ဗန္နသုတ်ပရိတ်တော်က Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi, sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, Sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbānasuttaṃ niṭṭhitaṃ.